Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas peb rov qab tau los sib ntsib saum YouTube rau saum YouTube no na. Kuv yuav los hais ib zaj xov xwm uas yeej muaj ntau ntau lawm na, tab sis mas tej zaum mas tej tug twb muaj 30 40 xyoo twb tsis tau hnov kuv lo lus kuv hais no thiab kuv zaj xov xwm uas kuv hais no. Ces ua ntej kuv yuav hais no mas vim yog hais tias kuv hais kuv ua ntej na yom, kuv hais rau lwm tus ces nws tsis yog na yom, kuv hais kuv ua ntej na yom. Kuv yawg na yom hais rau kuv tias me tub, koj hnub nyoog twb muaj li 30 xyoo nyuaj lawm, koj paub lus Hmoob puas tau txhij mas? Kuv paub txhij tiag yawg, lus Hmoob xwb mas kuv paub txhij lawm. Lus puab yib pob thawj lus Nyab Laj los kuv paub los puav thiab mas. No ces kuv yawg txawm tias, me tub lauj, kuv twb laus no sai kuv tseem paub lus tsis tau txhij hos no na. Ces yog lus xwb mas lus Hmoob mas kuv paub tag tag txhij txhij lawm tiag no na. Ces txawm tias, paub tsis tau txhij me tub, kuv laus no kuv twb paub tau txhij hos. Hais li ces kuv txawm tias yog lus Hmoob xwb mas tsis hais koj kuv paub tiag. Thaum kuv muaj tsib rau xyoo xya yim xyoo los xwb kuv yeej paub na, lus Hmoob xwb na. Hais li cas los kuv hais tau tag tiag yawg. Me tub, txhob hais li koj, lus Hmoob koj paub tau txhij, kuv kiag kuv twb paub tau txhij na. Kuv txawm tias kuv yawg, lus Hmoob xwb cas twb tsis paub na, hais li cas twb hais tau tag na. Hais li na ces kuv yawg, me tub, muaj 30 xyoo mus rau 40 xyoo tej tug twb paub lus tau txhij hos. No ces kuv txawm tias yawg, lus Hmoob xwb mas paub tiag, paub txhij txhij tiag. Yog li sai kuv hais koj puas paub os? Koj hais lus Suav lus dab tsi mas kuv tsis paub, yog lus Hmoob kuv paub tiag no na. Ces kuv yawg txawm tias kuv hais sai lus Hmoob yeej yog lus Hmoob xwb ntag, tiam sis mas koj tsis tau paub ntag. Ces lawv yeej paub yus tsis tau paub lawv thiaj hais li os, lawv cov laus thiaj hais nyog yus. Ces yawg txawm, koj hais yog li koj hais kuv mam li hais los koj qab no ces yawg txawm siv li na li na. Ces kuv yawg seev kiag suab hais ntawd na, Yes, zoo li kuv, zoo li kuv es no mus ntag na, ua suab zaj tshoob mus na. Mloog mloog kuv yawg hais txog ib txwm ob txwm xwb thiab kuv yawg hais seb. Kuv yawg thov los yog li mas kuv tsis tau paub tiag lauj, cas kuv hais tau li ntawd lawm kuv tsis paub tiag, zaj tshoob kuv tsis tau kawm ntag na. Txiv xaiv thiab zaj tshoob kuv yeej tsis tau paub tiag, thov koj laus kuv hais tau yuam kev zog lawm. Kuv yeej hais nej tej hluas txhob phom moj yus yeej tsis tau tau paub tiag. Ces txhais tau tias yus paub lus Hmoob tau txhij na, kuv yawg hais li na, ces ntshe yog li cov laus hais os. Mas kuv muab xav mas kaj ntug nag kis kaj ntug lwm hnub yog tias nej saib pom kuv qhov no los no ces yog muaj cov laus lawv hais noog nej ces nej tias paub tsis tau txhij no thiaj yog. Nej yuav tsum hais li ntawd mas thiaj yog. Kuv xav tsis txog tej zaj tshoob txiv xaiv no li mas kuv cia tias kuv paub txhij txhij lus Hmoob tiag no na, mas kuv hais kuv ua ntej no kuv tsis muab lwm tus coj los hais os. Yog leej twg nyiam kawm leej twg nyiam saib los kuv saib, nyiam kawm los kuv kawm. Nyiam kawm thiab nyiam saib kuv tshooj YouTube no los kuv saib, tsis nyiam saib los kuv tsis pom qab hais. Tiam sis peb yog ib co kwv tij Hmoob, peb yuav tsum sib pab sib hlub, txhob nqa kuv tshooj YouTube no thiab nej ntaus tom lub tswb uas sau tias qhov đăng ký no, qhov like no na, ntawd rau kuv, nej ntaus tus ntiv tes rau kuv, kuv ua lwm yam nej thiaj pom. Kuv tseem ua movie thiab tab sis kuv muaj nyiaj tsis txaus ntiav neeg rau kuv ua thiab tsis muaj khoob thaij zoo thiab ces kuv tsis tau tau ua na. Nyob nyob yog tias kaj ntug lwm hnub kuv nrhiav tau nyiaj ntau zog ces kuv tseem yuav neeg rau kuv ua movie thiab kuv tseem yuav ib lub koob thaij kom zoo zog thiab tso. Kuv lub xov tooj no xwb ces kuv ua xov tooj xwb ces ua tsis tshua zoo na. Ces sawv daws lam saib na, lam saib yog hais tias muaj leej twg nyiam kuv no ces pab like rau kuv thiab đăng ký rau kuv, nias rau tom lub tswb uas muaj kab liab liab no na, nyob rau sab laug tom no na. Pab ntaus tus ntiv tes uas tsa rau kuv thiab, kuv ua dab tsi ces nej cia pom na kuv tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces peb mam sib ntsib dua rau lwm tshooj. Ces kuv piav no los tej qhov ho zoo mloog nej ho mloog tsis zoo mloog, kuv pom chawj nej pab ntaus ntiv tes rau kuv xwb los tau, pab đăng ký rau kuv xwb los tau ne. Ces kuv tseem hais ntau qhov, kuv tseem hais zaj tshoob lauj, kuv tseem ua ntau qhov, kuv tseem nrhiav neeg nrog kuv ua movie rau peb sawv daws saib. Kuv vam thiab cia siab tias peb yog Hmoob ib yam, yog nej yuav pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube na. Peb mam sib ntsib dua lwm tshooj na.